Mulo-mulo, nan lah banyak kito danga ditarangkan dek guru-guru, bahaso setelah awak mati nanti akan diajukan pertanyaan yang anam macam. Ma rabbuka, sia Tuhan angkau? Ma nabiyuka, siapo nabi angkau? Ma imamuka, siapo imam angkau? Ma kiblatuka, ka mano kiblat angkau? Ma ikhwatuka, siapo sudaro angkau? Ma dinuka, apo agamo angkau? Anam macam. Mako dari itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, sabalun yaitunyo ditanyo dek Allah Ta'ala, ditanyo dek Mungkar dan Nangkir di dalam lahaik, talabiah dulu, cubo kito jawab yaitunyo pertanyaan ko dulu. Kaifa takfuruna billahi? Kenapakah kamu engkar juo ka Allah Ta'ala? Jadi ado dapek jawabannyo agak kito. Kenapakah kamu engkar juo ka Allah Ta'ala? Mako barek bana di awak mangarajokan nan disuruah dek Allah Ta'ala, lasuah juo mangarajokan nan dilarang dek Allah Ta'ala. A sababnyo, kurang apo lai Allah Ta'ala kapado awak? A lai nan indak diagiah dek Allah Ta'ala? Ah, cubo awak bayangkan. Alun lahia awak ka ateh dunia lai, yang kebutuhan awak di ateh dunia tu lah disadiokan dek Allah Ta'ala. A tu, api, angin, aia, tanah. Sampai saat kini, masih cukuik kaampek-ampeknyo. Alun ado nan nyo kurangkan dek Allah Ta'ala lai. Andai kato nyo kurangkan dek Allah Ta'ala agak ciek, kiro-kiro baa agak ati susah awak. Ei manusia! Andai kato ado pangumuman disuruah dek Allah Ta'ala ka malaikat di langik pado malam kini atau beko jam 12 malam, Ei manusia! Mulai baisuak, yang aia akan saya tarik, kato Allah Ta'ala. Sekolah ka lah tinggi-tinggi, insinyur, profesor, geledor, S1, S7, silakan Anda bikin aia untuk Anda minum. Baa ati? Sanggup awak? Lai sanggup? Eh, manusia! Tanah saya punya, kata Allah Ta'ala. Mulai baisuak, tanah saya tarik. Silakan. Silahkan kok dima-dima ka awak buek, ka awak tagakan rumah. Baalah kiro-kiro susah awak agak kito. Ah, jadi sampai saat kini, dah mamak, dah bapak, bara bana ka tinggi sekolah manusia, lun bisa berdiri sendiri lai. Masih membutuhkan buatan Allah Ta'ala. Ah, tu pertanyaan tadi tu pun lah jawab tu. Ah, di ma lai lataknyo mangko ingkar awak ka Allah Ta'ala? Sadangkan awak yaitunyo masih membutuhkan buatan Allah Ta'ala, yang buatan kita sendiri lun bisa dapek diandalkan lai. Bisa kito inok-inok manuangkan, dek mamak, dek bapak. Kiro-kiro baitulah, yaitunyo butuh awak kapado Allah Ta'ala. A, di ma juo lataknyo lai mangko barek bana di awak mangarajokan nan disuruah dek Allah Ta'ala. Sasudah itu alai, "Wa kuntum amwata." Padahal kamu dahulunyo adalah benda yang mati. Jadi, kalau ditinjau kapado asa usua awak, dek bapak, dek mamak, sia sajo urangnyo, tamasuak nan tagak ko, ha. Adaik basisampiang, sarak batilanjang, kok dibaco bana asa usua awak. Setetes nan takah aia salimo tu jo, tu nyo tibo di rahim ibu. Sabulan aia, 2 bulan darah, 3 bulan sagumpal, 4 bulan baru diagiah baruak. Andai kato kok nampak dek urang, yaitunyo talatak di tangah jalan atau di tapi jalan salimo, sia lo ko ha, sumarangnyo malasiakan salimo. Jadi awak lah mati dulu mah. Ah, dihidupkan dek Allah Ta'ala awak. Sabalun ditiupkan nyawa ka tubuah anak si anu, ka lahia di anu. Talabiah dahulu, dek mamak, dek bapak, yang nyawa ko dahulu samaso di alam arwah, lah bajanji ka Allah Ta'ala. A bunyi parjanjian nan babuek, "Eh, sagalo nyawa, alastu birabbikum? Lai koh angkau ka batuhan kapado Aku, ka maikuik suruah, ka maantikan tagah?" A nan jawaban nyawa wakatu itu ndak ado nan maindak. Qalu bala syahidna. Lai, ya Allah, kami ka patuah kapado Angkau. Jadi, cubo awak inok-inok manuangkan, a tujuan awak lahia ka ateh dunia, mangapolah awak setelah awak tibo di dunia, tak lain tak bukan adolah manapeti janji nyawa di Allah Ta'ala dulu, ka mangikuik suruah, ka maantikan tagah. Bajanji jo Allah Ta'ala ka batuhan ka Allah, ka maikuik suruah, ka maantikan tagah. Dek Allah Ta'ala putiah kapeh, diliek ka banang putiah ati, ka bakaadaan, mako dilahiakanlah awak ka ateh dunia. Malakik awak baliak lai gratis. Setelah awak baliak ka ateh, baru diliek dek Allah Taala di sinan, mana janjimu? Lai koh manapek-i janji iduik ka ateh dunia? Apokoh maetong labo jo rugi? Apokoh pai mancari kayo? Apokoh manga? Jadi nan sabana-bananyo di amak-amak awak ka ateh dunia ko adolah pai manapek-i janji. Janji iyo, janji arwah awak dulu jo Allah Taala. Tu mako dikatokan di dalam Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jin wal ins illa liya'budun." Ndak akan Aku jadikan jin dan manusia, kato Allah Taala, kecuali untuak mangabdi kapado Aku. Yo, Mak. Hui. Hui. Kareh bana. Supayo nak tantu tujuan awak manga awak ka ateh dunia. Kalau nak tantu tujuan awak ka ateh dunia, mako iduik awak di ateh dunia akan tarombang-ambing. Itu makonyo, satu-satunyo tujuan awak dilahiakan dek Allah Taala ka ateh dunia adolah untuak manapek-i janji. Sabab di alam arwah dulu awak lah bajanji ka Allah Taala, ka maikuik suruah, ka maantikan tagak. Sasudah diiduikkan, dilahiakan ka ateh dunia, sabagian ado yaitunyo nan saparo jalan. Ah, tu. Ya Allah, ambo pengen caliak dunia ajo sabantanyo. Mungkin barek dak ka tapikua, ringan dak ka tajinjiang di ambo doh. 2 ari, 3 ari di ateh dunia nyo lah pai baliak. Anak mudo awak kini ko nan lai panjang umua ko, tandonyo baso barek lai ka tapikua, ringan lai ka tajinjiang. Sado nan mati ketek, tu tandonyo barek ndak ka tapikua, ringan ndak ka tajinjiang. Ambo pulang baliak, ya Allah, ndak sanggup ambo. Sasudah itu, dah mamak, sasudah diiduikkan awak ka ateh dunia, apo pangalai? Summa yumitukum. Kamudian dimatikan lo dek Allah Taala baliak. Gunonyo dek Allah Taala dimatiannyo untuak a? Baso yaitunyo ka mampatangguangjawabkan karajo samaso iduik. Salah ka batimbang, utang ka babayia, nan baiak dibaleh jo nan baiak, nan buruak ka dibaleh jo nan buruak. Baru di sinan taraso yaitunyo tangan mancancang, bahu mamikua. Mako ndak saketek urang manyasa ka mati doh, Mamak. Duo panyasalan setelah mati. Nan suko atinyo jo iduik di ateh dunia, nan indak tantu arah dan tujuan tu. Amuninyo, "Laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Dima tu? Lah di dalam lahat. Ya Allah, bato capek bana ambo bajapuik. Ambo alun sempat lai yaitunyo jadi urang saliah. Taserak ka ambo kampuangan, tacicia ka ambo piliahi, yaitunyo kalakuan ambo salalu salamo ko ka ambo ubah. Nan baiak-baiak jo nyo, ya Allah, nan ka ambo karajokan, kumbalilah ambo ka dunia baliak. Takah samulo. Fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Pitih tol batangguak, pitih nan bakumpua-kumpuan, ka ambo sadakahan abih-abih, ya Allah. Ambo ka jadi urang saliah bana lai nyo. Tapi apo buliah buat? Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna lagi. Nasi lah manjadi bubur. Ha, tu panyasalan tak kalo ka mati. Dek lah nampak azab nan ka kito tangguang, nampak pahalo awak nan sangenek, kok kurang sia lah nan ka manukuak, sentiang sia lah nan ka mambilai. Dek wakatu hiduik di ateh dunia ndak tantu arah dan tujuan, apolah tujuan lahia hiduik ka ateh dunia, a di sinan manyasa. Tapi kalau urang lai tahu, yaitunyo tujuan lahia ka ateh dunia ko, manga? Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ko adolah ladang. Baa nyo? Tanamlah kebaikan sebanyak-banyaknya. Supayo baa? Nak malimpah ruah, yaitunyo panen awak nanti di padang mahsyar atau di akhirat. Lai paham, amak-amak? Apak-apak, lai paham? Ado nan ka iduik salamo-lamonyo manunjuak? Ado ndak? Ndak ado nan manunjuak, barati ka mati sadolah. Andek karano ka mati tu, tu nan ka kito jago. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ko adolah ladang. A nan ka awak tanam, tanamlah kebaikan sebanyak mungkin, supayo baa nak malimpah panen awak nanti di akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.